Acompáñenos a conocer las cataratas por primera vez. Vénganse, vámonos. Hay una rampa de madera que nos conduce hacia ella, pero mientras podemos ir admirando esta naturaleza que hay alrededor de aquí. Es increíble porque está tan cerca de la carretera, pero a la vez se siente esa paz de estar aquí en la naturaleza. Puedes admirar el riachuelo que va corriendo. Cada vez que te vas acercando se escucha más ese ruido de esas cataratas. Parecía que fueran inmensas, pero están bien pequeñas. Nos gustó mucho la experiencia de ir ahí. El parking es un poco limitado, pero miren, me hubiera deseado meter ahí, pero no se puede.